Moi rostomili, posłuchajcie coś o kapsie. Kapsa to je po polsku kieszeń, kieszonka. Ja se nie umiem wyłożyć, co by w obryczkach kapsów nie było. Na co je ta kapsa, co tam idzie wyrazić. Czemu ty kapsy mamy. O tym wam dzisiaj o kapkę coś i mało wiele wyrządzę. Jako, że wumrzyk nie umiem sobie wystawić, co by w obryczkach nie było kapsów. Bo jak baj w galotach tych kapsów nie ma, to lepsze ani z chałupy nie wylazować. Na co komu takowne obryczki, co nie do nich wrazić aspoń jakich małych wiecy, to już dobre, ale na co są te kapsy? Chłopi do nich radzi styrkają packi, ręce. Baji, kiedy stoją przy płocie, a wyrządzają ze sąsiadami. Bo wiele razy przeca je tak, że jak się z kimś stoi, to nie ma co zrobić z tymi rękami, z tymi packami, tuż ich trzeba raczej wrazić do tych kapsów. Młodzi chłopi, gor jak szli na piesieli, w szumnych hancugach, to se schwalnie stanęli tak, że mieli dyski jedną rękę w kapsie, a w drugiej ręce dzierżeli cygaretle, a stoli tak, co by ich widziała calućko dziedzina. Dyski się prawiło, że jak dosik je leniwy, to go poznać po tym, że chodzi z rękami w kapsach. A mój kamrat z Karwiny, Drachusz, prawił dycki, że takowny chłop, na takiego chłopa się prawi Urugwajec, bo morynce uwajec. Ale przeca jak gazda drepsił po placu, albo obchodził grunt dokoła, to se też wiele razy styrczył packi do kapsów, ale już miał porobione, już miał poodbywane, już miał robotę całą skończoną. I w ten czas se mógł tak chodzić z rękami w kapsach. Do kapsy chłop dyski wciepał klucze, jakiś mały wercajk, śrubki, bo gor starzicy, starsi chłopi, oni fur coś ich sprawowali. Wraziło się do nich sznuptychle, dycki jak się miało rymę, ale sznuptychla w kapsie była dycki, a gor w ten czas jak z kinola kapało, to wiele razy się ją wyciągło z tej kapsy, a choć była cało mokro, to się jeszcze kinol tą sznuptychlą ucierało. Kapsy są w galotach z przodku, ale są i w zadku. A do tych kapsów w zadku się styrkało osełkę, albo jakieś papiury, albo jakąś gazetę, Zeitung. Do każdej kapsy musiał wleźć achlit gorzołki, a takie większe kapsy były w jaklach albo w kabotach, a tam wlazła flaszka, sztwiertka albo pół litra. Większe kapsy mieli chłopi dycki w tych kabotach, a tam już szło coś wyrazić, jakieś większe wieca. Też w mantlach były wielkucne kapsy. Tam do takich kapsów, jak Starzyk szedł we starusznym mantlu po placu odbywać, to se tam mógł wrazić kąski drzewa, kładziwko albo jakąś handrę. Kapsy miały we fortuchach i gaździnki, ale one w nich bardziej wszystko przynoszały do chałupy, jako z nich wynoszały. Poszła se tako gaździno do stodoły, wlazła do sąsieka albo na piętro, a na spadek szła z kapsami pełnymi wajec. Stareczka, jak się przeszła po placu na jesień, to dycki w jednej kapsie miała 3 jabłka, a w drugiej miała ze 20 orzechów. A poradziła porę razy za dzień iść tam ma spadki. Starociotka sedycki do kapsy wrazili baterkę, jak szli na nawszczywę, a starka mieli pochowane po kapsach jakieś bombony, bo furt dziecka do nich chodziły, a furt ich te bombony od tej stareczki wychciewały. W kapsach dzwoniły grejcary, a czasem było tak, że szuściły i chrupsze pieniądze. Gor jak chłop przyszedł za ryndy, to dycki baba wysznupała jakieś grejcary, a chnetce ich wciepała do geltaszki. Jak kapsa była dziurawo, to szło dycki łahko poznać, bo jak se starzik do nich wrazili klucz od szopki, to chnet ten klucz im wypadł przez nogawicę.
Do dziecek się prawiło, gory jak były małe, że jak będą przeciwne, to przyjdzie jakiś ich chłop, wrazi ich do kapsy, a odniesie precz do lasa. Rostomili bez kapsów nie było na dziedzinie ani coś ich mało wiele zrobić. Kieby ni kapsy w galotach, w jakli albo we fortuchu, trzeba by było furt nosić przy sobie jakąś ich małą taszkę. Rostomili, dziękuję za posłuchanie. Macie takie dwa obrazki po bokach mojej głowy. Jeden obrazek to jest film, co się wam może spodobać, a drugi obrazek to jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję pięknie.